Den oranan di e tardi a tuma lugar un accidente riba caminda pa Banda Bou djis algo prome cu yega e porta di landfill Mal Pais. Eynan dos vehiculo a dal. Loke tin di informacion ta cu e vehiculo berde a sali riba e caminda principal sin duna preferencia y na momento cu e chofer a tuma nota cu auto ta bini el a trata na baha bek for di caminda pero no a logra na tempo. Eynan e dos vehiculonan accidenta. Ta tin herido. E chofer dje auto berde a sali gravemente herida y na momento cu polis a yega na e accidente a pidi pa ambulans cu urgencia. Na yegada di e paramediconan a constata cu ya e persona aki, esta un hende homber, no ta dunando señal di bida. Tabata un impacto hopi fuerte. Chofer dje otro auto tambe ta tin mester di yudansa medico apesar cu no a sali grave herida. Den e vehíkulo bèrdè kaminda e hòmber a pèrdè su bida, tambe ta tin un otro hòmber, pero el a haña sla na altura di su lomba, tampoko no tabata grave. Polis di tráfiko a keda pidi n'e sitio, dòkter di polis a konstatá morto i investigashonnan ta andando pa wak kon e aksidente a tuma lugá. Algu hopi lamentabel, e hòmber ta pèrdè su bida den aksidente djis pa un deskuido. Esei ta informashonnan ku tin te na e momentunan aki.